Azo avy rô volna hoe jombilo karaha ty. Azo ma tsy tian'olo hoe anao mandrimandry, anao mi-connect fô fa 30 millions latsaka 50 millions milatsaka. Azo volo tsy tia zany azo. Signe rouge Madagascar. Io re mandreny zoky zandry rahalarana bavidraby azo zamrex podcast miaraka amin'ny fréronaka Abibi Dubai Justino ka manao mon frère. Ça va mon frère. Ato tandreny korokorana miaraka amin'ny rahalahy amin'ny podcast TV ato. Ke vony mon frère tandreny. Vony tsara anao. Vony pare tsara koa. Bon, za magnino kaiky anao e. Flinginao amin'ny réseaux sociaux mihitsy nikahiako anao io. Ya. Misy maro zegny surtout koragna mandeha anao jombilo nambarandreo vombo zegny zegny anao zegny magnano rêve tout azeky ao magnano vantara iPhone, vantara vacances miondrogna avion gauche droite. Za amizay curieux zegny karakory tsara mamaigny ty volagno quoi. Ya. Za amizay kaiky anao fa za ndraiky anao ikoragna. Raha tiako ikoragnatsika zegny raha jiaby. Voalohany zegny za zay tiako mahay zegny est-ce que hoe anao jombilo sa tsy jombilo zay voalohany. Faharoe za tiako mahay tsara hoe fa karakory zegny flinginao zegny resaka vacances gauche droite mandeha andafy aty ary io quoi. Ya. Avy amizay zegny flinginao magnaraka koa zegny za tiako mahay tsara ino za tegna projetnao zegny amin'ny life-nao quoi. Azonao? Ya. Faut za fa tsy zaza raiky zegny olo te tany raha zenao fa mety sakindreo quoi. Azonao? Ya. Somary dirako voalohany tsendriky zegny. Karakory tsendriky mamahy ny natonganao zegny karaha io tsendriky mba zava aminakazy. Hoe anao misy iPhone, rêvenao tatra, anao mampirevo manafo bobaka. Karakory zegny natonganao navianao karaha io tsendriky. Apotiko ndraiky fahalamana mbola tsara olo manaraka eto amin'ny podcast ato. Ambaleko questionao zegny mon frère. Bon, voalohany questionao teo hoe karakory zegny natonga za amin'ny position tsendriky tiako he. Za zegny voalohany bro maro be zegny raha nandalovako tamin'ny fiainana. Maro tena maro. Le olo nahay za le olo mipetsaka tankilako zegny nahay hoe karaha zao départ zandry iny karaha zao mouvement zandry iny. Ke mbarambarako kely zegny e position. Na le position helihery fo tiako. Position helihery fo. Za zegny tena mariny za taloha joueur soma boly nanano foot. Zay zegny départako voalohany boka ta Majunga. Za boka Majunga. Départako voalohany za soma boly. Za mbola l'âge de 13 ans, 12 ans, 14 ans za soma boly ta Majunga. De ta Majunga tamzay boka navy nisy sélection. Ouais, sélection jeune ta ouais U14. De commence départ te za nanano boly de sélectionné l'année andeha nano Barea Academy zegny. Barea Academy de nanonga taty Tananarivo. Za zegny tanatiny 12 personnes zay effectif 150 personnes zay nanano test. Anao sélectionné tonga ty 150. Za sélectionné ni anatiny 12 anatiny 550 12 za sélectionné tanatiny 12 nandeha ta Tananarivo tatika. Ty amizay nanano test Barea Takarion zay tamizay 22 régions tanatiny jiaby tamizay. De tao de tafiditra tanatiny 18 tao zaho. De commence tao départ nanano tao zay nitavanao mouvement. Ya, tao zay nanano boly tao za. De raha bako zegny tsaka atao CAN U17 tsaka natao ta Madagasikara. Tsaka natao tamitsika ta Madagasikara teto CAN U17. Or raha tsy raikitra fotony tamitsika teto tsy ampy terrain zany. De ravarava ho azy ny raha iny. Commence teo amizay nitavanao lalana zay. Za amizay tavela ta Tananarivo teto amizay. Teo amizay zegny commence teo zay nitavanao mouvement jiaby zay. Fa mampy za zay fa mazava anaka. Fa anao ndraiky hoe tagnaty zegny hoe anao tsara nagnano PD tsara nagnano jombilo. Non, za tsara nagnano PD. Amin'ny question jombilo zay mbola valiko boka eo. Diran'izay fa magnaraka igny amizay. Navy nisy fotoagna amizay zegny. Za nahita commentaire an'olo pa publication anao hoe surtout hoe nareo reny resaka olo iaranao zay quoi. Somary tonga de taoko direct disait day. Vango direct mon frère. Hoe fa tamizay boka za commence mahita anao hoe fa anao miapparaître hoe partage n'olo ty olo fokofoko hoe mainty io tsy reven'olo iarano io fa io atao finanagna vola fa vo tsaiko magnango tsy mety mahazo ndraha koa. Ya. Ke karaha koa zay fa hitavanao flingy jiaby tamizay tsendriky resaka jombira diako. Fa zay io commence anao amizay koa fa commence taty afara zay raha tiako volagny. Signe rouge Madagascar est le seul et unique au monde.
Ya, tena marina bôko zany amin'ny olo iarako zo. Vadiko bôko sady vady mariage. Non, olo iarako zo. Donc hitanao zany, hitanao reo amin'ny réseaux sociaux izy tsy olo matoy. Mbola jeune karaha zaho. Ary za tsy miteny hoe zay mitovy taona fa tsy mifakalavitra taona. Donc décalage 2 ans karaha ito. Ke anareo mijery zany hoe zany olo mety mandinika tsy tiany zandry iny manaingo io fa manaingo io petsika andafy, manaingo io karaha ty mety eterefo tandro zandry io viavy io française, zandry io mila nany mariage amin'ny viavy io beka andianany taratasy. Or za fa nidoko tandafy fa ela. Tsy baka taminany? Tsy baka taminazy. Za fa mipetsika tandafy. Ah ouais? Ouais. Ary tandafy ny fakahitanay roy. Fa tsy hoe anao nagnano nandafosara ta Madagascar teto après anao hitany. Za fa nipetsika tandafy. Za nidoko tandafy. Ary mbola za koa nanafitra izy tamin'ny place nipetsarako tandafy nipetsarako. Ah ouais. Ke anao fa tandafy zany anao tsy nisafidy magnangy vazaha fa olo anao tokony niaraka taminany basy. Izy safidiny foko. Izy safidiny foko boko. Izy tiako. Mary izy tako tamin'ny réseaux sociaux fa izy safidiny foko. Izy tiako. Karaha zay. Nafariko amizay zany korana karaha ty. Izy koa nisy problème, sambarako boko ino problème nazy no. Fa nomba nama izy koa zay. Hein? Ya. Za amizay volana taminazy bon, koa karaha zay anao misy vangony problème no. Allo mavia manano vacances. No, manano vacances kely aminaka ty mba pour 3 jours sauf que za niasa ta Maurice ta moment zay. Za niasa ta Maurice de izy nidoko à la Réunion. Maurice la Réunion question de 30 minutes. Aveo billet d'avion ko tsy lafo. De hoe pour week-end zany aveo manano week-end aminaka tiky. Karakaraha zay. Ke dikan'izay araka fahitavanao diso zay mivolagna fa anao Jambilo. Zay bôka volanako olo jiaby mivolanao Jambilo e. Ke diso olo jiaby mivolanao Jambilo mahiny. Bon, za zany miteny reo e, tena direct reo comme caméra ty ato. Za navinanany Jambilo. Ya. Za apotiko ndraiky, za navinanany Jambilo. Fa tsy amin'ny olo iarako zo. Ke olo iarano tegna mampivolagna olo zo ty ne. Le izy tamin'ny olo iarako zo bôko za reo tena hitandreo. Jo zay moendreo hoe ino Justino. Hoe ino Abibi. Taminany zegny hoe nahitavandreo le Abibi ty zay. Ary taminazy zany araka taminazy mariny teo vao hoe Abibi nipetsaka. Azonao, asa azonao refa za. Ya, azonao ya. Abibi nipetsaka. Commence to le problème latsaka zay ty. Problème. Commence to. Fa talohany zay ikeko. Za navinana Jambilo, naviny soloniarako, azonao. Zay baka tsy solo mahay. Tsy solonahay, tsy solonahay le azonao le mikimaky nakata amizay. Zay tsy solonahay zay ko tsy anao mivolagna zo ty. Fa taminany anao tsy nagnano zay. Taminazy za sanany Jambilo. Fa fomba ny fiarahana zany karaha zay roy, zay mifanampy. Za misy activité ataoko, izy misy activité ataony, zay mifanampy. Fa tsy midika hoe izy andafy any za Madagascar ke za zany avatiko za le Jambilo nazy. Azonao raha karaha zay. Anao tsy Jambilo nazy. Za tsy Jambilo nazy. Ary afaka misy olo afaka mantany tsara le olo midoko ankilako, le olo mahay za fréquente, mahay mary zany ty ma karaha io. Karaha zay. Za tsy Jambilo ny olo iarako zo. Tiako dirana lalina amizay hoe fa ino ma le raha nadalo agnaty réseaux sociaux tonga olo jiaby nialamboatra nazonao. Ya, natonga isy artiste jiaby koa ny fok jiaby mandeha ino nataonao ino ma ro mahiny io tao. Ya, natonga ziny tena nialamboatra iny zany, nanano mariage ndraiky madamo, azonao. Ya, nanano mariage Jambilo. nanano mariage volano le olo mamasosy naka volano. Nanano mariage zay. Za amizay nipublie vita mariage nay 4 jours vita mariage nay zay nandeha nanano ligne 2000 Dubai. Za amizay nandatsika publication. Ouais. Nataoko mariage sady ndesiko andafy. Iny amizay naviany raha jiaby hoe za zeny ndro nindesiny nandeha andafy. Ary za zeny ndro natao mariage. Fa tsy anao zay nagnano raha. Za zeny nanano mariage fa hoe karaha zeny navatao. Anao karaha mankadana ataonao mankadana zay. Mankadana reo amin'ny réseaux sociaux fa za zeny ndro nindesiny, aveo nde za zeny ndro nataony le madame naka mariage. Fa tsy za ndre nanano mariage izy. Naviany korana fa Jambilo mety tsy manary hoe ma izy misy vola. Nefa tsy haindreo fa za fa 2 ans nidoko ta Dubai. Raha jiaby zay fa nisy taloha zegny. Nisy taloha, hitan'olo amin'ny réseaux sociaux, misy olo le fanaraka za zany fa mahay raha zany. Za fa 2 ans nidoko ta Dubai. Fa le raha amizay zegny hoe nonanao hoe nitondra le madame nandeha tany. Tany amizay hoe tsy noanao fa za no nindesiny. Nefa za mahay Dubai mandilitsy madame nagas. Fotony za. Anao fa tao fa ela baka. Fa nidoko tao zany kandra tao. Ya. Fa tsy hoe le madame zegny nagnamianao vola hoe. Za misy ketsiky nakamanao karaha brozo. Ya. Lego za. Io za zegny nampialamboetra zegny. Nampialamboetra rô. Fotony izy boko e. Anao zany miaraka amin'ny mpangalatra. Miaraka amin'ny mpamosavy. Mety misy namako, za tsy mitondra anaranazy. Mety doko fréquentation naka zany mety hoe kamaroany.
hoe jombily par exemple Yeah. fa ireo jombily tsy manjary aby iny koa reny e. Fa regny se, yeah. Raha karaha zay ohatra azy non fa za ndraiky assumeko hoe navy nanany jombily assumeko Yeah. mety zay donc le volanindreo mbala jombily fo jusqu'en farany Fa rô zao me mieritreritry hoe fa anao nagnano relation n'olo normaly amizay zao karaha manafo jiaby zay miaraka amin'olo revenant. yeah Zay mbola amizay tsy tazomindreo fona hoe reo tsy maneky fa mbola aboaka koa mbola miboaka andafy koa olo niarako iny Zay tegna problème amizay zay. jombily fo izy kay maty karakaraha zay. Karakôry amizay zay réaction ni madamonao amizay par rapport am raha jiaby. Niala ambo izy Ah ouais. tamin'ny moment boko tena zava tamin'ny moment nini raha iny tamin'ny réseau tao iny samy tsy à l'aise ery na za na izy Tsy ndraiky saraka va. na zany na za midoko ankilanazy tsy à l'aise no Ouais. za milatsaky zany de fôtony tampoka be boko tampoka be aminaka navian'ny raha karaha Raha zay tegna tsy ampoizinao hoe fa Ina ampoiziko. olona hoe fa tsy nampoiziko navian'ny raha iny nakany karaha hoe somosomonga karaha io fô non le projet ndraiky hoe mariage raha io Ya, fa non, ya. legende naka iny anao zay tsy eritreritry hoe fa le publication de taonao zay andeha ampiova raha maro zay. voilà za sy nandinika hoe To le raha zay faux e. hoe yawa natao karaha izy nanjary polémique be nanjary korana be tamin'ny réseau tao Nefa karaha za mahita ndraiky izy koa basy hoe dikan'izay basy mariage jiaby publienareo tam réseaux sociaux tazy publier izy nanao koa ny publier. ya zany publier izy koa Dikan'izay vô tsisy hoe ke izy miaraka amin'ny papa sauce zay mamelo anao. tsisy karaha zay boko aminaka boko karaha zay boko fa viany hoe jombily zay hoe viavy iny manambady toa tsy-andafy par exemple madame naka hoe manambady izy andafy za ty amizay ohatsa jombily nanino zay mariage marié boko tsisy papa sauce karakory maholo papa sauce Andeha eky hoe andeha neky volanazy andeha tsotsotso nefa raiky ato andeha tony mariage zay boko tsy possible karakaraha zay karaha zay zay le raha. Fa ke izy amizay par rapport am raha zegny bro hoe i madamonao zegny agnatin'ny raha jiaby io hoe izy teo fo zegny nagneky fo zegny izy hoe nanao fa ny nasasain'olo jiaby zay ziny doko. izy io en plus izy mbala manome courage aboaka ambady adiko anao za miasa loha tamin'ny voalohany za tena mamaly misy za manasa aby amin'ny Réseaux commentaire sociaux. mamaly za mpompako zao na karakaraha farany izy mitena za manao karaha io tsy tsara io fiainana karaha io nanao nambarany tehitsy amin'ny mondiny raha karaha io ke Io raha tadiavinao io raha tadiavinao ke anao zao tafiditra volany tafidiko tao hoe raha tsy tafiditra zakanao. amin'iny efa tsy sakanao namara Ya. Ke agnatin'izay amizay bro. Ino zegny aujourd'hui hoe vu que zegny anao fa nitantantara raha maro aujourd'hui amomany izy amikoragna aminao aujourd'hui ino zay projet nao aujourd'hui mahiny. projet naka ziotiky bon izy boko izy ziotiky hitanao za nanano mariage ndraiky madamo ya mariage izy français donc izy français boko za tsy maintsy andeha anaraka izy any andeha nano tokatrano Ya. iasa hoe trano araiky tokatrano zay karaha zio boko zay mbala hoe tokatrano fa izy any za tiky fa zio amizay boko après tiky za andeha doko Idoko angilanany anilanazy io ekitraiky na mbola jombily hoe kanarako amizay Anao iteraka amizay io doko. iteraka ya mety io ndraiky za doka nanano direct fekato miasa Ya. Oh, ke akoatran'ny tokantrano zay bro, ino zegny mety projet nao hafa akoatran'izay? projet naka koa za boko tanao za manano la musique Nomana la musique zay. za manano la musique projet naka zany continuer eky fa la musique Fa question naka agnatin'ny anao vola fa anao nagnano la musique zay. Ino zay antony nandeha nahatonga anao nagnano la musique zay? Ino zay tanjonao? Tia laza sa hoe nono mahita la musique business sa ino zay raha tegna tadiavinao hoe agnatin'ny le anao nagnano la musique zay? la musique izy boko hitako izy business ary vola marina izy vola tena hoe hitako hoe safa ke maro zany artiste namako artiste fréquente miaraka aminakay za mahita le fidiram-bolandreo za boko tia vola ye mbola tsy tia vola Anao tegna mbaranao ny maro fa anao tia vola za koa. tia vola Anao anao tsy tia vola tia vola. karaha zany de za tia vola hitako zay le business ny manafo artiste amin'ny raha io volaniko aveo zany za nanao izy voalohany za niaraka nisy namako artiste zay nandeha studio tonga tama izy nitena zay andeha no hira volany de alokony za mba andeha nambarako zay nafy tamy studio tao izy mihira io karaha hitako ambiansin'le raha zany izy ty mambiansy karaha tena ty studio ty aty volaniko teo za mbala nody après niny mbola nandeha fo izy amizay masy contrat bana tourné jereko Vola midiko. vola miditsy raha ty nefa reo volaniko amy studio manefa par exemple nandeha studio 5 millions karaha ty kanefa contrat andreo anatin'ny semaine 1 mois misy 4 semaines nefa karaha mitototo aloha testena raha ty volaniko
Karakara ito. Fa hitanao ndraiky tsara hoe fanao marigny agnatin'le raha. Raha izy tena hitako hoe tafiditra marina. Fôtony mbôko za jeu zay koa anao hoe raha tsy koa hoe raha tsy anatin'ny fô karaha raha hoe raha tsy anatin'ny fônao ataonao nefa karaha forcé be tsy naturel. Tsy forcénao zay. Tsy forcéko. Hitako be za anaty studio karaha ty. Za miteny amin'ny beatmaker. Za edy somary anano. Karaha testena karaha. Ke akoatran'ny hoe anao agnatin'ny lamozika zao ty. Anao zay misy projet mandeha agny zao ty boaka sa karaha koa. Ya misy projet boaka. Za ndraiky zany raha nataoko zay mbala telo lera natao. Ya telo zany roe fa miboaka featuring miaraka Brittany. Araiky featuring telo zany total ny aroe rira fa naboaka koa za araiky zany telo zay fa aroe fa niboaka vita clipo, araiky mbala tsisy clip. De fa efsanazy amizay featuring miaraka Brittany. Karaha zay. De akoatran'izay amizay hoe fa anao vola hoe fa anao nahita vola volagninao tegna misy vola agnatin'ny lamozika io zay ty. Dikan'izegny araka fahitavanao réalité misy amitsika eto surtout mada eto hoe resaka lamozika io ino zegny hoe raha tsapanao na hitanao zay nanosika hoe olo jiaby zay niova hoe zo taloha boka ireo tsisy vola azonao raha volaniko zay fa raha izo ty zegny niova hafa be zegny ino zegny araka fahitavanao izy edy avinao tompony raha volaniko zay ino zay raha hitanao niova tagnatin'ny lamozika tana tonga zo niova nisy vola be karaha io. Izy boko tena nahitako zio avy amin'ny raha reto TikTok ty. Réseaux sociaux io. Amin'ny réseaux sociaux ty aty foana. Sauf que jeu ty koa nefa tsy de mila matraquage be manano hira. Fa tsy mila taloha boko tanao za mety tsy miteny hoe labrosy any hoe karakory. Fa taloha boko ery TikTok mety mbola tsisy. Jeu koa nenenao hiranao kely telefonao amin'ny TikTok olo jiaby fa mialamboetra izy fa mialamboetra fa izy koa zay tsara zegny. Tsara io koa misy hira tsisy dikany. So za manambany hiran'olo fa misy hiran'olo tsisy dikany tsy fa izy vangoana amin'ny TikTok indraiky iny olo fa échappé direct. Serio. Kenao ndraiky hoe anao ndika monde la musique anao tsy mavozo andeha sasa andro. Reo ko fa tsy agnasanao zombie eky fotony zay anao fa hitanao hoe fa vitanao zay raha jiaby tokony ialany doton'olo agnatin'ny zombie. Agnatin'ny la musique amizay. Hoe ho tantonao zegny critiquen'olo andeha azonao fotony boka anao fa anao mampialamboetra olo baka. Io boka anao tsy revendreo raha ataonao. Za fa vacciné boka. Vacciné tanao za raha micréer marina agnatin'ny réseaux sociaux. Misy olo boko fa mahininy fa zandry be wera fa zandry jomby be zandry hoe be wera zandry vantara be kely fa am réseau ato mandeha vacances kely aty azo olo tsy te wera mon frère raha zay maritsy zay jiaby tsy wera quoi. Tigre Rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Azo avereo volna hoe jombilo karaha ty. Azo ma tsy tian'olo hoe anao mandrimandry anao miconnect fo fa 30 millions latsaka 50 millions latsaka azo olo tsy tia zany azo. Olo jiaby sa anao zao taniko. Tsy anao raha karaha zany anao mandry. Anao lahy na tsy mandry zay quoi. Tsy mandry. Zay mitsy le raha. Karaha zay. Io mody manano be vava be to reo am réseaux sociaux karaha. Rotro am place io. Rotro am place. Atao marota am place io. Rotro am place reo karaha iny ma zany iny taloha iny. Fa izy io zany misy lafiny tsara misy lafiny ratsy. Izy fa bon. Ma to za amizay koa tany anao izy misy lafiny ratsy ndraiky tsara. Za tsy manapaka raha volagninao fa ino ma hoe lafy ratsy hitanao tagnatin'ny zombile nampiananao tao zay. Ahitako lafy ratsy amizio zay bro karaha olo niarako le nataoko niarako taloha nanaovako zombile io zany. Anao zay par exemple anao vangany raha. Sa izy mivanga moto na izy mivanga tomobile aminao. Na anao mivangany t-shirt na anao mivangany lamba. Lera nareo misaraka zanao. Saraka vo sara aza anao vo sara boka aminao sika vitinao. Jusqu'à olobenao tsy nahay fiarana nanomboly fiaranareo vo sasady jiaby. Fanangalana baraka partout. Zay la fratsy. Nana victime zay tamraha. Nana victime. Are assumeko aritan'olo jiaby. Nana victime tamraha zany. Vo sasandakan'olo beko si diran'olo beko raha no raha ataoko tsy hain'olo beko. Vao momany raha zay amizay rovina efa naima zany kanay to hoe moment zay amizay amin'ny moment zay aveo za tanao zay raha volako zay bro izy ty mety raha mampitokikolo azonao volaniko eto tamin'ny moment zany nanano jomilo za masaky mivolona za jomilo raiky international sérieux fôtony za nanano jomilo za tsy teto le za fa nidoko tandafy azonao de olo nagnanao jomilo koa tandafy koa tandafy koa
azony ouais karaha zay fa zay zay nahitavanao le raha fratsy mihitsy nialanao tagnatin'ny raha tanatin'ny raha io za tanatin'ny raha io bro za zay tandafy tany za nilefa feky nandeha nijotso tabitsika taty ouais filifasana raha io fo fasana raha io fo nialako ary raha zay ne olo ko olo na io olo lanaovako mamasosy io mizaha eny raha zay lefa bro tsy diny raha io bro lefa podiana koa resaka lamozika raha ngodirany tagnatin'ny monde lamozika anao fa nisy problème ndraiky artiste ya navy nisy problème za tamin'ny artiste za tsy volao hoe toy nagnariny za tsy toy nagnariny koa zavenao finy le problème zay fa misy antony baka agnontaniako zo baka zay ievitena raha problème anao zany problème zay ndraiky artiste io nafitsano raiky taloha tsano raiky taloha za zany karaha hoe skillkinazy mantsy amaninazy koa irakirika or izy fa irakirika izy fa ambony izy mipofoka ta Madagasikara ty za zany fitatana servety no karakaraha zay de lera tapreny io amizay zany zay tô fiaina boko miovaova anao teto iny anao mety possible eto karaha zay de za zany fandiniako eritseritsy anakazy na olo teo mahita le nouveau nakasy marina anakaraha ty zany le changement ny fiainananao fiainako io zany karaha tsy zakany ka zay anao taloha zay anao farany anao navy tambany mihitsy anao tambany taprès za volaniko boka juillet to 2017 2018 commence 2019 zany doko tamin'ny artiste to 2019 karaha zany doko irakirika lo no mandeha bazary no izy boss quoi zareo mireva anao mandeha vidy labiera zany no karaha iny ke nisy changement amizay zany afaka ranany eny koa gauche droite karaha fotony za nandeha Dubai voalohany za nandeha dokta Dubai voalohany 2021 de za nandeha iny marobe amizay zay korana iny koa tsy za tsy loso karaha ty mbala tsy niasako loha iny mbala tsy nirarahiko iny zay mbala tsy nampidiriko ampo après amizay fa ton'olo boka tsika tsano raiky sa za chômage za mety mitena aminao mon frère aloha tsaka tenisy ty za chômage amizay za mila vola tsakanao raha anao amizay lerana anao manao izy nitako amin'ny lalabe za miaraka labande za fandona manafy fa afaka ngatiky manafy ty fa mindana tenisy nakety orany vidino aminakazy iny za amizay zany fa ty poera nakay skiny mailo nakany skiny mande renoko sofiko raha iny amomony ta za tsy miteny za zo na karakory fa amomony za fa amin'ny niveau nakazy zo mamaly amizay boko za bro ta ia volaniko karakory zany injina rano tsy nanapoti karaha raiky tsy amizay olo raha zany alambotsy tamy réseaux sociaux to tanao ka zay atsika io zay olo koragna tsy tiako amizay manomboky nagnaran'olo azinao ya fa zay ndraiky zany zay zo fa tsy problème aminakahy edy aminakahy za fa tsy problème hitako ndraiky reo anaty réseaux sociaux mbo mixité za fa anao tsy revenireo boka maheno fa anao vantara loatra na tsy bavenao jiaby mavantara ya ke tanao zay maraka tsika koragna ty frère ino ma afatra anao amindro olo tsy mankaty anao jiaby agnaty réseaux sociaux rolo tsy tia anao volanko avy amizay koa amindro olo legnano mankaty anao bon afatsafatsa anakay zany izy boko karaha terme fatoko makoala tsy mipoera zay mangalatra azonao anao koa misy raha anao afaka mipoera amy raha misy aminao za mipoera amina trésone za tsara mipoera non za ndraiky navy nisy mbesa somary ovako kely kora za nisy moment nisy pub nataoko amy resaka histoire anakahy de za nangala sarin'olo sarinakahy zany telo miasa tena sarako normal sarin'olo amizay raiky miasa mitazo misy vola anaty posy de za miteny za navinanany aide maçon volaniko za navinanany aide cuisinier za navinanano asa fa nataoko jiaby navinanany sécurité publique tamy raison ke oro amizay le sary nivity tombokan'olo karaha tiky iny tsy tomboka anakay sary efa navitan'olo tanaty Facebook to volaniko wera karaha ya fa bon afatsafatsa anakay zany anao koa misy raha anao mipoerapoera amy raha misy aminao karaha za mipoera ary za wera tsy asitsikako wera marina za anatin'ny réseau fa za wera le raha misy aminao zay aminaka abokako za tobily abokako le raha misy aminaka jiaby fa izy koa zo te un jour zay ro raha io mialanao zegny au moins za le raha ninao raha karaha zay le amle lafa ohatsa par exemple koa za le hoe amle jombily zay ohatsa za hipoera amy raha ny mamasosy arako iny sarika avao dega tsy tonga de hitan'olo be za michute tsy ninazy raha nipoerany teo iny carton jo ty raha ninao anao matoky tegna za matoky tena
Ranonaka marina. Za matoko tena. Tsisy olo andendava tsy haiko boko Zanahary fandava izy aminaka. Fa zay fakabaro hafa. Zay fakabaro hafa. Kabarana ndraiky Zanahary koa. Ino koa zay basy le amin'olo mikify anao zay. Zany fa fanao misy olo mikify. Tena misy tena misy hitako mihitsy misy mitia. Merci anareo reny safake tena nahitako raha boko za nandeha tamin'ny teo festival marobe teo festival Somaro Tsiatsia Koraro Milbe jiaby reny. Tsao zay nahitako misy festival jiaby za tany jiaby. Tsao zay nahitako za ty volанiko misy mitia karaha tiky. Za avy mikoropoka olo andengala sary. Bibi karaha ty. Ty volana karaha zany sova be zay nahita. Sampoizinao zay le raha. Misy fan karaha io tena misy mahita tomany. Ouais. Tena za tafy disque za amizay karaha nalahelo hoe ty basy t-shirt volaniko mekanao tena mitomany reo manato ary viko filinao toizo karaha ty manao karaha ireo amin'ny réseaux sociaux. Le raha zay tsara zay fa le olo mihitsy zay. Misy olo io boko bro atsika amin'ny dunia ty zany na olo maty to mbola misy miteny. Na anao fa miaro tory io na faty fa io mbola misy volagnin'olo fo zay. Ouais, nefa olo fa maty izy iny maty ny faty ao iny. Fasana anazy ko tsy manjary mbola na olo fa maty mbola volanin'olo. Fa za ndraiky fa vacciné am raha. Zegny. Fa izy io iska zegny amin'ny carrière musicalenao jiaby fa tsy avozoanao fa resaka critique zay fotony anao fa zatra. Tamin'ny musique nataoko ndraiky aloha tsy haiko ambadika any fa le amin'ny raha nijereko mbola tsara nisy critique ndraiky. Tsy misy critique. Mbola tsara nisy critique ndraiky. Fa mety misy foana fa tsy hitatsika maso any. Tsy hitako maso surtout za. Sa hoe mety misy manafa misisisiny feky mivolana fa mahany igny. Tsy maintsy io ndraiky tsy maintsy misy. Na raha totsika joty tsy maintsy misy critique. Ndraiky zay mahiny fa anao mahita hitako zegny. Raha ataonao zegny hitako des fois za mizaha hoe anao zegny mamposter agnaty réseaux sociaux na rêvenao na resaka vacances-nao na resaka publication raha misy aminao zegny le raha zegny tellement me dérange olo zay quoi. Me dérange dans le sens hoe le olo zegny anao zegny hoe hitan'olo magnano raha vantara karaha raha volagninao zegny normal. Olo jiaby ty vantara. Olo jiaby zegny te hagnano wera. Olo jiaby tia vola. Tia vola, voilà. Zay tegna la vérité fa tsisy olo magnasary volagna hoe za tsy zegny. Alors que le raha zegny. Fa aminaka manokana ndraiky frère toiza fo filenginao quoi. Du moment que anao zegny mbo tsy nikatramo olo, du moment que anao zegny mbola tsy namoriky olo zay, filenginao mahay toiza fo. Ça va bro mariny zay. Filenginao toiza fo za ndraiky edy za koa fa za mipause fo quoi. Azonao zay. Raha baka agnaty phone ka nambariko anao jiaby ke. Anareo mizaha zay ao zay. Hitanareo izy hoe Justinao Bibi Dubai nivaliany raha jiaby nikoragna raha jiaby nagnotaniako izy to mikasika izy ataonareo Jambilo izy ataonareo niaraka ta Mama Sauce izy nivaliany raha jiaby zay fa anareo magnamia jugement anareo zay par rapport am raha jiaby zay agnaty réseaux sociaux fa pisy anareo jiaby quoi.